Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, seidauk simu keixa ruma kona-ba kazu oknum membru polísia ne'ebé tiru vendedór ida iha Comoro, Kampung Baru. Tuir Komandante Operasaun, Superintendente Xefe Polísia José Soares, bainhira iha membru ida mak tiru kona sidadaun ida, ne'e labele tolera, tanba kontra lei, no iha Estadu Demokrátiku, atuasaun hotu tenke tuir lei ne'ebé mak iha. To'o momentu ida-ne'e, ha'u seidauk iha informasaun, seidauk iha relatóriu ruma. Karik ida-ne'e mak akontese, ne'e labele, kontra lei. Ita iha Estadu Demokrátiku de Direitu, ita tenke, ita-nia atuasaun sira hotu tenke tuir lei. I tuir etapa-etapa ne'ebé mak iha. Kuandu nia liu ona etapa ida ne'ebé mak labele ona, atu bele asegura orden konstitusionál, ne'e mak ita foin foti asaun sira ne'ebé mak ikus nian, para atu bele salvaguarda. Ita seidauk iha informasaun kona-ba ne'e, i seidauk iha relatóriu ba ida-ne'e. Karik sira hato'o ona ba iha eskuadra ou munisípiu sira, ita seidauk to'o iha Komandu Jerál. Iha mós kronolojia ba akontesimentu iha Kampung Baru ne'e, katak iha kuarta-feira kalan, loron 23 fulan Outubru tinan 2024 ne'e, ekipa Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, halo atuasaun ba vendedór sira ne'ebé mak kontinua fa'an iha dalan ninin. Nune'e, iha momentu ne'ebá konsege akontese oknum membru PNTL ida konsege tiru, no situasaun ne'e hamosu lamentasoens husi família vítima, i sira husu responsabilidade husi SEATOU. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.